Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tiprasa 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 long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. BJP IPFT phai Bubagra lama phainai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP IPFT sari Bubagra lama phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP IPFT sari Bubagra loge phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Media no puila o hambai jano. Tini o chwng boro Hajasara o keha chini program, joining program phai maio. Boro 15 the family de kamo. Aat family, aat family, 24 voters. BJP IPFT ni yakarwi Tipra Motha brang phai. Khe brangno ang bethai khabai khubai khe brangno yachasao, lamsao. Khakchangmo chubai ya lasao. Maharaj ni je twithemo, Maharaj ni je ideology no brang hamya ye. Tini Tiprasa rokni future, Tiprasa rokni bhobishyot no chwng joto kaham khe, ujjwal khe ani bai chini generation bai chwng je fight khe brang bo chwng bai pal riphai mon bai brangno ang khakchangmo, bari khe khakchangmo yaphaio. Khe bwskango chwng thangha khe tongwi raja ni ideology no chini Maharaj ni je nahimono chwng joto success khe ani bai chwng pal rilainai hinwi no brang chwng bono. Khe chwng bono ma sao je Tiprasa rok bahut bosor chini ha o chwng tongwi chwng chini ha no bini ya o je ong thamo chini thimo ha odhikar kwrwi kha. Bini ya o se sob kisu ong tha, ong thamon bai chwng abono mai nai bai chwng appeal kheo Bharat Sarkar no po ebong Tripura Sarkar no po chwng kau twi sai no lai thani chwng chini accord agreement khelaiha. Agreement sign khemon poro 2 bosor katha implement khe yakho. Abono chwng purnobar chwng strong khe message rinai, jate Bharat Sarkar nangni kauno, nangni jobanno thik twindi ebong Tiprasa rokni kahamno nang naidi. Bo aswkno chwng sanai. Aswkno tre besi kau sathai, bo aswk saino paida.